Nii. Ma arvan, et kõik peaksid leidma koha, meil on siin veel kohti natukene, kui ei soovi teiste vahel ennast siin pressida, siis me tegelikult saame sealt seina juures tuua toole juurde ka, aga ma arvan, et lõhti mahuvad ära. Okei, ilma pikema jututa siis, meil nüüd uks läks kinni. Aitäh teile kõigile kõigepealt, et te siia olete tulnud. Minu nimi on Kristiina Sandra, mina olen Tallinna Keskkonna- ja Kommunaalameti kaasamise osakonnas kaasamise projektijuht. Ja minu ülesanne oli siis tänase üritus siia tuppu kutsuda ja vaadata, et see oleks selline mõnus, sõbralik, konstruktiivne arutelu meil. Miks me siis oleme siia kogunenud, seda me kõik teame, see on selle jaoks, et tutvuda Salme tänava uuendamise plaanidega. Ja ma igaks juhuks kõigile mainin selle ära, et tänast üritust me salvestame, et ka need, kes ei saanud kohale tulla, saaksid hiljem siis vaadata järgi, mida räägiti ja mida arutati. Me loodame, et hiljemalt 3 tööpäevaga me saame selle video kenasti avalikustada siis tallinn.ee/salme.tm ehk siis Salme tänav. Ja meil on täna selline natukene põnevamat sorti esitlusplaanis, et ei räägi siin täna ainult siis Keskkonna- ja Kommunaalamet teile, vaid meil on kohale kutsutud ka Utilitase esindajad, kes tutvustavad natukene oma plaane ja mõtteid. Ja lisaks siis nendele tutvustame siis Salme tänava eskiislahendust. Ja täpsustaks siinkohal ära, et see tähendab seda, et tegemist ei ole veel täiesti lõpliku versiooniga. Et nüüd kõik on paigas 100%, rohkem kellegi arvamus kuulda ei võeta, nii see ei ole. Praegult, kui me oleme siin tutvustusel, siis seal veebilehel, mida ma mainisin, tallinn.ee/Salme tänav, on avatud ka tagasiside vorm. Ja selle kaudu saab siis oma ettepanekuid ja mõtteid anda veel nädal aega. Ja kõik need sealt kaudu siis esitatud mõtted ja tähelepanekud edastatakse Keskkonna- ja Kommunaalameti linnakavandamise osakonnale, kes vaatab kõik need mõtted üle, konsulteerib ka teiste ekspertidega, kes linnaorganisatsioonis töötavad ja vaadatakse, et kõik, mis on mõistlikud arvamused ja ettepanekud, mida on võimalik veel projektlahendusse sisse viia, siis nendega arvestatakse. Ja mida ei ole võimalik mingil põhjusel siis arvestada või sinna projekti juurde lisada, siis see saab kindlasti ka põhjendatud ja hiljem kõik see tagasiside, mis on oma ekspertide vastused saanud, pannakse samamoodi sinna veebileheküljele ülesse, kus hiljem siis kõigil võimalik tutvuda, et mis need põhjused on, miks näiteks ühte või teist asja ei saa teha, aga midagi saab teha. Ma ei teagi, kas ma nüüd unustasin midagi, vist ei unustanud. Okei, hakkame peale. Daamid ja härrad, lubage, ma kutsun nüüd siia ette siis Utilitase ja Karol natukene tutvustab teile siis plaane. Teeme väikse switcheroo siin selle esitlusega. Hopsi. Ja olemas, palun ole lakkega. Jah, aitäh. Lihtne sida. Jah. Tere kõigile, minu nimi on Karol Meerja ja esindan Utilitast. Ja täna siis räägiks natuke, kuidas see puudutab Utilitast ja mis see siis selle Salme eskiisprojektiga siis kohalikele kaasa toob ja mida me üldse pakume. Natuke ka sellist kohustuslikku teksti, mida ma pean rääkima. Kes me oleme energiaettevõte, toodame siis soojust, jahutust, elektrit, tegeleme siis taastuva energiaga põhiliselt. Oleme siis esindatud 9 linnas, 6000 hoonet ja circa 400 000 elanikku tarbib meie keskkonnasõbralikku kaugkütet. Lisaks siis meil on tuulepargid ja päikesepargid. Utilitase jaoks on hästi tähtis keskkonnasõbralikkus ja oleme tegemas selle nimel tööd, et 2030 on meie CO2 ehk siis süsinikdioksiid täiesti null.
Ja kuidas me seda siis teeme, on see, et me asendame taastumatuid kütuseid, milleks on põhiliselt siis gaas, mida kasutame ja asendame selle gaasi siis reo- ja merevee soojuspumpadega, erinevad soojussalvestid ja siis ka tuulepargid ja vesiniku lahendused. Ka räägin natuke kaugküttest, et mis see kaugkütte üldse on. Toodetakse seda siis kas katlamajas või siis koostootmisjaamas. Koostootmisjaamas siis toodetakse elektrit ja siis ka lisaks sooja. See soe jõuab hoonetesse siis mööda torustikke, on 2 toru, üks on kuumema veega, teine on jahedama veega. Kui see jõuab hoonesse, siis seal on selline seade soojussõlm, mis võtab seda soojust vastu, kasutab selle sooja ära ja siis natukene jahedam vesi suunatakse siis tagasi võrku, kus siis jälle toodetakse või siis soojendatakse seda ja nii see ringleb. Siin on esitatud kaardil siis Tallinna kaugküttevõrk ja Maardu ka. Meil on 5 sellist suuremat tootmisüksust katlamaja ja seal siis saab see soe vesi alguse. Võrk on hästi suur, kogu aeg see laieneb ja 2026 siis oleme rajamas sinna Paljassaarde uut soojuspumbajaama ja siis Paljassaare teed mööda jõuab sinna siis kuni reoveepuhastusjaamani siis kaugküttetorustik. Et oleme siis rajamas uusi innovaatilisi lahendusi, et seal me siis kasutame ära reoveevett, siis võtame sealt soojus ära ja siis paneme võrku, mis siis jõuab tarbijateni. Natukene kaugkütte eelistest võrreldes siis lokaalse maagaasiga, et miks üldse tasuks mõelda kaugkütte peale. Oleme keskkonnasõbralikud, kasutame siis põhiliselt puiduhaket, mis jääb metsatööstusest üle, et puid maha ei võta, spetsiaalselt ahju ei pista neid, et ainult see, mis nagu üle jääb, millega ei ole muidu väga midagi teha. Oleme väga varustuskindlad, tagame selle, et hooned oleksid soojad. See 99,99% on võetud aastaaruandest, ehk siis kui mingisugune tootmisüksus näiteks kukub ära, siis me saame seda kohe asendada, kuna võrk on suur ja tagame selle, et külm ei hakka hoonetes. Samuti on kaugkütte hea sellepärast, et me saame kasutada erinevaid allikaid. Näiteks kui gaasi hind siin läks mõned aastad tagasi väga lakke, siis meie asendasime gaasi põlevkiviõliga ja selles mõttes tarbijad midagi ei tulnudki, kaugkütte hind jäi põhimõtteliselt samaks, väga stabiilseks, kui gaasi hind oli seal ikka väga kirves. Samuti taskukohane, muidugi see on väga suhteline, aga meie eelis on see, et me oleme stabiilsed ja meie hinda reguleerib Konkurentsiamet, kes siis saab piirhinna, millest kõrgema hinnaga kaugkütet ei saa müüa. Samuti investeering sisaldab ainult soojussõlmet, eraldi mingit põletusseadet ei ole vaja. Soojussõlm on selline seade, nagu ma enne mainisin ka, et võtab soojust vastu. Selle hoolduskulud on väga väiksed, kuluosasid see praktiliselt ei ole, et peab lihtsalt mõne aja pärast tegema surve proovi ja sellest täitsa piisab. Nii, jõudsime asja juurde ka, et Utilitase plaan siis koostöös linna ja tegelikult ka Tallinna Veega on eelkõige siis rajada kaugküttetorustik Salme tänavale. Siis hetkel meil võrksi puudub, sellepärast ei ole meil siin ka kliente. Mõned võib-olla on siin uurinud kaugküttega liitumise kohta, nüüd võib-olla see saab teoks, eks näis. Aga plaan on siis Tööstuse tänavalt tulla torustikuga, see sinine torustik siin ääres on praegu meie see võrk. Siit siis tuleme Salme tänavale. See on selline esimene etapp. Selle käigus siis meil on plaanis liita ära Salme kultuurikeskus ja tööstuse kool siis, pluss selle juurde ehitus.
samal ajal, kui me sellist suurt asja planeerime ja kui hakatakse ehitama, siis hea meelega pakkusime võimalust liituda kaugküttega soodustingimustel. Kuna projekt on ühine, ehitus on ühine, siis see on palju soodsam võrreldes sellega, kui hakata niisama eraldi projekti tegema. Siin on näha ka ära sinised ja rohelised alad. Need siis on sellised, kus huvi on näiteks Tallinna Veel vahetada oma torustikke. Samamoodi oleksime hea meelega nendega kaasas, aga seal sõltub jällegi sellest, kui suur huvi on liikumise vastu, sest niisama torustikke ei ole mõtet ehitada, et ehitame ja planeerime ainult siis, kui on reaalsed tarbijad. Jah. Luba lihtsalt ei saa aru, et siin on ju kõik tegelikult niisugused puuküttega majad. Kui me nüüd liitume, mis küttesüsteem ja kuidas see maja peaks ümber ehitama? Hea küsimus. Ma võib-olla räägin sellest järgmisel slaidil, et siis saame seda vaadata. Jah, liitumisprotsessid siis on sellised, et esmalt mootame päringu. Kuskil peab see soov tulema korteriühistult, antakse meile teada, vaatame üle, kui tingimused sobivad mõlemale osapoolele, sõlmitakse liitumisleping, siis läheb projekteerimiseks, ehituseks, teostamiseks ja siin, kus teie küsimus mängu tuleb, on see, et hoonesse soovitakse sõlmida, arvesta ja üldse see siseosa. Jah, vanad majad on väga spetsiifilised. Ütleme nii, et kui majas on gaasiküte ja radikad, radiaatorid, torustikud, on natuke lihtsam. Sinna on vaja paigaldada ainult soossõlm. Kui seal on näiteks ahjukütte, elektrikütte, sooluspumbad, siis on natuke asi keerulisem, aga see ei tähenda seda, et seda liikumisvõimalust ei võiks teha. Et kõige tähtsam on see, et see on kuskil kinnistu piiril olemas ja siis juba hiljem saab vaadata, et kas on üldse mõtet, näiteks hoonet hakatakse renoveerima, siis on vaja nagunii see kogu kompott üle vaadata. Ja siis viimane ongi siis juba tarbimisleping. Siin vaikselt hakkangi lõppu jõudma, et miks ma siin täna olen, tegelikult sellepärast ka, et meie sooviks teada, et kas siin piirkonnas üldse kaugkütte vastu esiteks nagu huvi on ja sooviks sellest teada. Sellest palun teada anda siis kas meie kodulehel, saab seda koodi skännida, seal on selline avaldus, väike avaldus, või siis e-mailiga. Meil on väga suureks infoks ka see, kui teil huvi puudub. Sest siis me teame sellega arvestada ja kui näiteks keegi teine, näiteks naaber uurib kaugkütte võimaluse kohta, siis me juba teame sellega arvestada. Ehk siis jah. Ja ega rohkem mul midagi öelda ei olegi, ootan nüüd teie huvitavad küsimused. Kas te seda liitumishuvi korteri tasandil või ühistu? Korteriühistu on meil kui liitu, jah. Et eraldi korter, seda on väga raske teha ja seda me ei taha. Ei, seda ma mõistan jah, et see QR-koodil sinna tuleb nõutud, kas me siis peaksime tegema ühistu esindaja? Ei pea. Et ei pea isegi olema ühistu juhatuses, et kui see protsess hakkab käima, siis jah, ühistu peab võtma selle otsuse vastu ja andma meile teada, aga võib olla ka tavaline korteriühistu liige. Mis umbes lihtsalt see krundini toomine maksab? Jaa, see on hea küsimus. Ma lähen siin natukene tagasi, kus see kaart on. See sõltub väga palju tegelikult sellest, et kuhu selle torustikuga peab jõudma, kinnistu sees ka, kus see tehnoruum asub. Me oleme vaadanud, et siin punases alas kuni kinnistu piirini see ehitus on suurusjärgus kuskil 6000 €. See on siis koos käibemaksuga. Ja kinnistu sees lisandub siis vastavalt sellele, et kuhu selle torustiku on vaja ehitada. Siin mingid case'id, et kui on näiteks siin hoone kaugemalt, seda peab käsitlema eraldi, case by case. Pluss soovis vaadati.
pluss siis jah, soojussõlme. kui suurt seda tehnoruumi vaja on? See soojussõlm ise on kuskil meeter korda 1,5, ehk siis ei võta palju ruumi. Seal oli üks küsimus. Mul on küsimus, et miks teil etapid on sellised, et praegu see 2/3 salmest on esimene etapp ja 1/3 siis on alles 3. etapp. Et miks ei oleks mõistlik kohe nagu... Te mõtlete seda? Kui me räägime siin praegu Salme tänava rekonstrueerimisest ja kordategemisest, et siis see on ju tegelikult Salme osaline kordategemine. Te nüüd mõtlete seda ja seda kolmandat. Just. Selles mõttes see on hea küsimus. Ma arvan, et järgmine ettekanne natukene käsitleb seda, et miks just see ala valiti. Et jah, meie oleme saanud sellise info, et Tallinna Vesi soovib siin vahetada torustikke ja sellest me oleme lähtunud. Et jätta seda 3. etappi siis? Mina kahjuks ei oska sellele küsimusele vastata, et ma loodan, et järgmine esitlus käsitleb seda. Kas meil on utilitasele veel küsimusi? See on puhtalt kindlasti problemaatiline küsimus, et te teadlikult ilmselt väldisite arve oma ettekandes, et mis teil siin viimase 5 aasta keskmine kilovatt hind on olnud, mis te on siin Tartu müünud? Soojushind on koos käibemaksuga meil hetkel circa 95 eurot megavatt-tund. Ja see on küllaltki konkurentsivõimeline. Jah, mõned ütlevad, et mul on hea gaasileping siin sõlmitud, natukene odavam, aga meie kasuks räägibki see asjaolu, et me oleme stabiilne, et kui ajas vaadata, siis kõikumine on küllaltki väike olnud. Gaasi hind, siin turuhind paneb siin üles-alla, eks ju, kuidas poliitika ütleb seda enam-vähem. Gaas on hea argument, aga õhk esimeheks? Jah, selles mõttes küll, aga see oleneb ühistust, eks ju, et võib-olla on mingi tingimus, et ta peab liituma kaugküttega, kui ta näiteks tahab toetust saada, eks ju, et kaugkütte räägib selle kasuks ka tegelikult. Aga kuidas see on, et teie ehitate, trass on teie omadus? Jah. Inimene pärast teenuspakkujat enam ei saa vahetada, isegi et ta annab selle oma kinnistul, te ehitate 8 selle välja, ta annab teile üle. Selles mõttes, et... Te mõtlete liikumispunkti praegu, see vastutus on nagu üle või... Nojah, ühesõnaga teist teenuspakkujat tal ei ole, konkurents puudub. Selles mõttes küll jah, aga see on jällegi Tallinna linna nagu otsustada, et see on kaugkütte piirkond ja seal on ikkagi, need on kohati tegelikult ka Tallinna võrgud, et meie oleme nii-öelda see kaugkütte poolne, aga vältsime. Aitäh, Karol! Super! Utilitasele võib ikka veel ühe küsimuse. Kas vastab? Mul on piir, et see maja, mis praegu asume, on Tallinna linnale kuuluvatest ettevõttest kõige suurem noorendavik. Mul on piir sellepärast, et me räägime, et me ei toeta enam Venemaad ega kindlasti juba Ameerika Ühendriike, aga praegu me ostame nendelt otse põhimõtteliselt seda gaasi, millega ma sõda ja sõjatööstust rahastavad. Mis ajaks Utilitas siia majja toob kaugkütte? Jaa, plaanis on siia majja ja tegelikult ka kohalikele elanikele tagada kaugkütte 2026, kui kõik plaanid lähevad nii nagu planeeritud. Et see on see esimene argument. Väga hea! Sellest ajakavast ja muudest plaanidest saab natukene seda sõna edasi anda. Karol jääb meil siia veel selles suhtes istuma. Kindlasti pärast, kui teil on küsimusi, tulge minu juurde siis juba... Jaa, me teeme... Ma täiendan seda küsimust, et Konkurentsiamet reguleerib kaugkütte hinda, ehk siis see tagab selle liigkasu võtmist sees, et ei saa vahet küll tarnijad, aga Konkurentsiamet on riiklikult regulaarne, mis reguleerib liigkasu hinnast sees. No näete, see on suurepärane info, aitäh teile selles. Jaa, Karol jääb siia istuma veel, nii et tema käest saab hiljem veel igasuguste infot välja filmida. Aga nüüd on nõnda, et ma kutsun siia ette Keskkonna- ja Kommunaalameti esindaja, kes siis räägib teile sellest tänava uuendamisest natukene põhjalikumalt ka. Ja me laseme kenasti siis peale seda esitlust kõigil oma mõtteid ka väljendada. Teeme seda siis niimoodi, et kui te soovite esitada mõne küsimuse, tõstke palun käsi, me kuulame ilusti teid ära, saame kuulata kenasti meie esitleja ära ja siis meil ka pärast hiljem, kui me seda salvestust järgi vaatame, on selge ja arusaadav, mida keegi küsinud ja vastanud on. Hästi,
Aksel Part, palun tule siia. Ma panen sulle kohe kavandi praegu. Jaa, tere minu poolt ka. Mina olen siis Aksel Part, Keskkonna Kommunaalametis linnakeskkonna kavandamise osakonna juhataja. Tiitel sisuliselt osakonna tegelebki siis investeeringute kavandamisega, pikkade plaanide tegemisega, esmaste objektide käimalükkamisega, esmaste eesmärkide lähteülesannete kokkuleppimisega koostöös heade kolleegidega Kvartalaametis ja Linnaplaneerimisametis. Nüüd, täna räägin teile siis meie plaanidest Tamme tänavuga seoses. See võib-olla natuke viib kohe tähelepanu kõrvale, aga ma tahan alustada natuke kaugemalt. Ma ei taha kohe minna joonise juurde. Loodan, et saame seda inimese joonis on ka telekas jõuab sellel ka. Ühesõnaga, nagu sai öeldud, siis täna kindlasti on hästi oluline eesmärk koguda just teie teenägemusi, teie tagasisidet, teie mõtteid, teie kui igapäevased tänava kasutajad olete omate hästi olulist infot ja teadmist meie vaates ka, mida meil on oluline tänava disainis arvesse võtta. Olles seda öelnud, on meil linnana väga selged strateegilised eesmärgid, millest me tahame lähtuda, sest ma arvan, et need on väga head eesmärgid ja viivad linna elu ja heaolu edasi, aga me ka peame teist lähtuma. Ehk siis need on meil väga selge suund ametnikkonnana, mille suunas me töötame. Mainin mõned olulisemad ära, lihtsalt et raamistada seda vestlust, mis meil kindlasti tuleb hiljem ja viidata tagasi. Ehk siis, et kui me kaalume erinevaid funktsioone, kaalume erinevaid otsuseid, siis see on see raamistik, millest me seda teeme. Kui me räägime just liikumisest, tänava liikumisest, siis on 3 hästi olulist eesmärki. Ohutus, ma arvan, et seda ma ei pea palju pikemalt selgitama. Ligipääsetavus, mis on natuke laiem, keerukam mõiste, mis on siis viitud sellele, et tänav oleks kasutatav igasuguse erineva võimekusega, vanusega, omadustega kasutajagruppidele. Siin me räägime erivajadustega liiklejatest, aga me räägime ka 80 aastast, sest võib-olla olete kuulnud seda väljendit ka, mille mõte on siis see, et tänav ei oleks kasutatav ainult täisjõus keskmisele inimesele, vaid sõltumata sellest, mis tema olukord on. Ja 3. oluline eesmärk on siis ka liikumisviiside tasakaal või ühesõnaga erinevate võimaluste pakkumine. Ehk siis, et inimesed saaksid liikuda nii jalgsi kui rattaga, kui autoga, kui ühistranspordiga, kus tänavatel see on asjakohane. Need on liikumise peamised eesmärgid. Aga siis loomulikult meil on selle juures veel olulised rohe-eesmärgid. Meil on väga oluline rohelust linna juurde tuua. Praegu võib ma hea tuumust. Ja meil on ka olulised just ruumi kvaliteedi eesmärgid, mis ei lähtu otseselt läbi liikumisest, vaid ka ruumis olemisest, viibimisest, sotsiaalsuse tekkimisest. Meil on selline strateegiline siht nagu kodu, mis algab tänavast, mille siis mõte ongi just see, et eriti sellist tüüpi tänavatel me ei räägi ainult tänavast läbi liikumisest, vaid ka seal rohkem viibimisest ja ruum peab seda siis toetama meie nägemuses. Ja võib-olla kõige selle kokkuvõtteks võibki öelda, et mida me tahame saavutada Salme tänavaga ja teiste tänavatega on mitmekesiste võimaluste pakkumine. Ehk siis võrreldes sellega, kuidas on paljud tänavad tänasel päeval kujundatud, on need võimalused, mida see kasutajatele pakub, kitsamad kui need, mida me tahaksime näha tänavatel täna ja homme. Nii, selle jutt ära rääkinud, lähme siis konkreetse lahenduse juurde. Arvan, et tasub vist sisse hoidma või tagasi kindlasti, kes näete või suurem. Hakka mitte tööstus väga oluliselt otsa. Väga hea, sest nii, olemas. Nii, näitan
siinpool ekraani. Ühesõnaga, siin siis on keskel valgega on sõidutee, kollasega on tähistatud kõnnitee ja siis see rohekas hall ala on selline multifunktsionaalne vaheriba, võib siis öelda selle kohta, kuhu siis on, alustamegi sellest siis, see riba on oluline lisandus, muutus ja see on mõeldudki siis teenindama erinevaid vajadusi. Siin on nii peatumisparkimiskohad, siin on valgustus, siin on kõnnitee laiendus, kus on mingites kohtades on vaja, siia saab panna pinke, siia saab panna prügikaste, ühesõnaga erinevaid nii-öelda viibimist, aga ka liikumist. Kui me räägime pinkidest näiteks, siis need on mingite kasutajagruppide jaoks selgelt vajalikud, et vaadata näiteks puhata, kui on pikem teekond jaoks liikumisel. Et ühesõnaga, see on see riba, kus siis on, kus erinevates kohtades ristlõikes toimub erinevaid asju ja need ei ole tingimata seotud ainult liikumisega. Kõnniteede puhul siit ei tule kiiresti välja, aga siit tuleb välja, et mingites kohtades vähemalt seda kindlasti laiendame, pakume juurde ruumi jalakäijatele liikumiseks. Väga oluline aspekt on ka liikluse rahustamine, mida olen läbivalt sellest lõigust ette näinud. Mis siis on eelkõige tõstetud turistlikke, vähendatud pöördevaidluste ja siis ka suunamuute elementide, šikaanide. Ehk siis, kus kiirust saab langetada läbi selle, et on vaja teha läbida kurvid. Ma arvan, me võime siit praegu edasi liikuda. Liiklus on ette nähtud säilima selles kiisis kahesuunalisena. Ja see siin jälle ei tähenda, et siin on tingimata ainult roheala. Et jällegi pööran tähelepanu, et see on eskiis, selle täpsus ei ole veel selline, et täpselt ütleks, et siia tuleb rattahõidik, siia tuleb pink, siia tuleb parkimiskoht. See on ette nähtud siis selle multifunktsionaalse ribana. Ma olen ka natuke edasi liikuda. Ja ühesõnaga ristmikud on ka need kohad, millele tähelepanu pöörata, kus tõepoolest siin all on näha tänane äärekivi ja siis uus äärekivi, ehk siin tõepoolest seda ruumi tekib juurde, juurtele peal tekib juurde, nähtavus tekib juurde, ületamisvõimalused muutuvad igal juhul paremaks, mugavamaks, ohutumaks. Võime liikuda palun edasi. Võime veel edasi, ristlõikes selles mõttes siin otsas midagi muutu ja ma arvan, võime jõuda tööstuse. Tööstuse ristmik kuul juba tean, et siin on, see on lihtsalt näpukas, siin ei ole ülekäiguraga. Siin on ka nähtud ikkagi ülekäiguraga. Ja siin on, siis tuleb ka juurde teevad võimalusi. See on just nimelt siis selleks, et võimaldada jalgsi paremini liikuda kõigile kasutajate gruppidele siin on ka siis näha, et on kõnnitee oluliselt laiendatud. See on osaliselt vähemalt mõeldud ka siis selleks, et soodustada jälle viibimist, äritegevust ruumis. Siin juba täna on teenindavaid asutusi, kus on siis toolid juba tänaval väljas ja see võiks anda selleks veel rohkem ruumi ja võimalust jälle. Ehk siis läbi märksõna võimaluste paljudest võimaluste juurde tekitamine. Ja parkimisest tean, paljudel on murest. Parkimiskohti tõepoolest vähemaks, väga selgelt. Seda ei ole mõtet ilusamaks värvida ja ma mõistan, et see on paljudel murekoht, sest auto parkimine on vajadus, on vajalik funktsioon ja me oleme seda teadvustanud, seda ette näinud, sellepärast meil on ka parkimiskohad ette nähtud selles kiivis. Küll aga on siin jälle märksõna võimaluste paljusus. Ehk siis selleks, et me saaksime pakkuda rohkem võimalusi rohkematele erinevatele kasutajagruppidele, näeme me, et me peame tegema kompromissi, tasakaalustatud lahenduse erinevate kasutusviiside vahel ja sellepärast on tõepoolest jäänud parkimiskohti vähemaks. Vot, aga me nüüd
avaks korra. mina ei saanud näiteks aru, mida te pakute paljususeks selle parkimiskohtade asemele. lepime kokku nii, et ütlesin praegultki küll. lepime kokku selle, et kuna meil täna ei ole seda mikrofoni, mida anda ringi käima ja kell 7 algab siin meie kohal etendus ning algab etendus, siis proovime nii, et teeme ükshaaval seda, siis on see kõik palju arusaadavam, selgem ja lihtsam. Et kes soovib küsida küsimuse, teeme, et tõstab käe, anname sõna ja mina hoian silma peal, et kõik, kes on käe tõstnud, saaksid oma sõnajärje ka kätte. Proovime. Aitäh, väga hea täpsustus küsimus. See ongi siis eelkõige on sinna erinevad takistused liigutatud, et oleks vaba liikumisruum kõnniteel, ehk siis, et ala post ei oleks kõnniteel. seal on tõepoolest istumiskohad, mis see on hea seisukoht, hinnang, mida me saame kindlasti kaalumisele arvesse võtta, kui ütlete, et teil on juba nii piisavalt. meie praegu nägemus on, et ei ole piisavalt. see on ka koht tõepoolest just parkimiskohtade säilitamiseks. see on ka koht prügikastidele näiteks. see on siis väga oluliselt koht täna väljastusele, mida meie oma nägemuses jälle eesmärkidest lähtudes tahame kindlasti. ma loodan, et see avas riigi määrada. ma mõtlen, et see jutt rohelisusest ja tänava haljastusest, et Kalamaja on selline koht, kus meil on kõigil oma aiad, kus kasvavad õunapuud, lilled, kus meil on pingid, kõik, et seda kõike ei pea enam tänavale tooma. Salme tänav ei ole ka selline tänav, kus on meeletud rahvavood käivad kogu aeg, et ma ei tea, kõigil on vaja pinke ja see on väga rahulik, oma tingist käib. Et ma ei näe, et seda kõike peab hakkama nüüd muutma, et kaotate ära meie ainukesed, mingi vähesed parkimiskohad, et keegi seal saab pingi või ma ei tea, kas sellel on nagu mõtet? ma nagu tegelikult peale selle, jah, tõesti see ristmik, Tööstuse tänava ja Soo ristmik, seal on niisugune probleem, et seal võiks küll kohendada ja inimestele sõbralikuks teha, aga muus osas see on kõik jama, mis te räägite. Vabandust, mulle tundub, et ei pea nagu asja halvemaks saada, võib ilusti korrastada, kellelgi ei ole selle vastu, et tehke tänava, asfalteerige ära, laske tänava kivid alla, et tõesti need igasugused lapsed ja vanurid saavad paremini liikuda, see on tõsi kõik. Aga et hakata kogu süsteemi pea peale keerama, ma ei näe sellel mõtet. See keerab ainult tõesti meie elu siin, ma mõtlen just automoomikuga ka. Et meil on autod ja kui see hakkab selline kitsikus seal olema, siis see olu läheb lihtsalt mitte paremaks, et nagu halvemaks. Meil see oli ka teine küsimus järjekorras, aga linnakeskkonnadisainer Hanna Vesker on meil seal, kes korra võtaks sõna selle teie mõtte peale. Lihtsalt selle haljastusele lisada veel nagu, et see ei ole ainult ilu eesmärgil ja rohe eesmärgil nii-öelda, vaid tegelikult on selle mõttega, et anda sellist sademevee ärajuhtimise looduslikku lahendust. Ehk siis tal on tegelikult täiesti teistsugune funktsioon ka. Et praegu on ikkagi suund sinna, kus me üritame leida võimalust sademevett ilmutada maapinda, mitte ainult õudesse juhtida. Et see on väga tõsine tuleviku eesmärk, sest muidu me oleme tulevikus suurde aitäh, Anna, nii meil oli sealt küsimus. Jaa, kiiresti kommenteerimis jätkuvalt, siis jõuame edasi. Et aitäh Anna selle eest, et see, ma arvan, võtab hästi kokku, miks meil haljastus tänava meil. Sellel ongi väga palju kasutusi, väga palju funktsioone, väga palju eesmärke, mida ma enne loetasin. See toetab väga paljust neist. Mis asja ta toetab? Sademeveenutamist, ta toetab vahendamist, ta toetab liikumise, talvise liikumise. Meil on väga head kõnniteed, kõik on olemas, okei. Laske tänava kivid ainult alla. Jah, täpselt, et park on väga palju, kõigil on omad aiad, rohelust on nii palju, et seda on küll. Me liigume järjest edasi, meil on järjest siin ja päris palju küsimusi on selle projektiga seoses, aga ma küsin austuseks kolme, et esiteks see parkimine, et mis see teie lahendus siis on elanikele? Kas me parkime hoovides, kas me loobume autost, kas tehakse kultuurikeskuse parkla kohalikele elanikele kättesaadavaks, kas me imbume, valgume ümberkaudsetele tänavatele oma autodega
mis see nagu tulemus on parkimise mõttes? Ma ütlen, et auto on inimõigus, aga praktiliselt, et mis see projekt kaasa toob? Teiseks, mis on selle projekti ajakava? Ja kolmandaks, kas on Tallinnas mõni tänav, mis on juba sarnase lahendusega? Vana-Kalamaja vist ei ole, sest see on kiviga kaetud, seal ei ole mingit imbumist, et tooge mõni näide, kas on mõni sarnane lahendus olemas? Vana-Kalamaja, me ei käinud just mõtlema Vana-Kalamaja osas. Võib-olla see on, rohkem kivisi taha. Ühesõnaga, farm parkimise osas on õige vastus kõik mainitud. Ehk siis erinevatest oludest, erinevatest võimalustest tingitud tõenäoliselt kohanemisviis on erinev. Kes saab tänaval parkida, kes saab parkida avalikes parklastes. Me proovime ja ükshaaval juurde, meil on küsimused praegu järjekorras. Sellega viidata. Kultuurikeskuse parkla? Selles mõttes on piirkonnas ka teisi parkimisvõimalusi. Kus kohas? Palun näitad midagi selles osas välja. Räägime konkreetselt. Anname korraks sõna transpordi. Meil on selles mõttes, et täna on aeg on meil kõigil piiratud ja me proovime hoida need küsimused niimoodi, et kõigil on niikuinii sarnased väga paljud küsimused. Ehk siis laseme vastata kenasti ära Transpordiameti esindaja Erki, palun, ja sõna sulle. Põhimõtteliselt parkimise poliitika mõistes, mis on taaskord seotud siis Tallinna 2035 arengustrateegiaga, täpselt samamoodi me räägime sellest, et isikliku sõiduki kasutus siis on peab olema langustrendis, seda selgelt ei mahu ära avalikku ruumi, avalik ruum on kõigi ruum, mitte ei ole isikliku vara paigutamise ruum. Avalikust parkimisest rääkides on siis tegelikult see teema, et läbi erinevate planeeringute tekib siis kas siis asumipiiridele tekivad avalikud parkid. Üks näiteks selline avalik parkla 102-104 kohta tehti Kalaranna 8-sse näiteks on ju. Täiendavalt on avalike parkimisvõimaluste kavandamise mõistes on siis depookvartal, on Volka kvartal ja ka Krulli kvartalist räägitakse, et sinna peab tekkima siis avaliku parkimisfunktsiooni juurde. Ehk siis see tähendabki seda, et kui sõidukid soovitab pikemaajaliselt parkida, seda suurem tõenäoliselt tegema lihtsalt kodust kaugemal. Ja kodu juurde need parkluskohad, mis jäävad tänavale, on siis need, mis on suunatud pigem, tänane trend on sinnapoole, et need on lühiajalised kohad. Ehk siis ma tulengi koju, ma vean oma asjad seal autos tuppa ära ja kui ma tahan pikemalt parkida, siis ma lähengi viin oma sõiduki sinna kaugemasse parkluskohta. See ongi paratamatult see asi, mis on siis arengudokumendis kirja pandud, mis on tänasel hetkel see parkimispoliitika trend. Okei, ajakava oli teine küsimus. Ajakava mõttes me soovime liikuda edasi projekteerimisse sel aastal ja rajamiseni jõuda järgmisel aasta rajamisse. Ja siis näidetest siin on võib-olla jälle kolleegid saavad mind paremini aidata, mina kohe ei ole kindel, et ma oskan pakkuda head näidet, aga minu jaoks see ongi hea, kui me teeme asju rohkem strateegiast lähtuvalt ja parandame oma varasemalt tehtud võib-olla vajakajäämisi, nagu mõtlesite ka Vana-Kalamaja, kus võib-olla tõesti võiks olla valitsus rohkem. Sealtpoolt on küsimus tulemas, proua, te olete järgmine. Ja mul on üks kommentaar ja üks küsimus. See šikaanide osas Vabriku tänav tehti, ma ütleks, et see väga ei aegluste juhtu, kui praegu natuke elevust juurde, et see põigandab. Ma mõtlen, et seda tulemust teame. Küsimus, kas jalgratturid on ette nähtud seal kõnnidega liikuma? Sõidudel. Ja kas te kaalusite mängite läbi ka varianti teha see samme tänav ühesuunaliseks tööstuses kohti suuna? Jaa, seda on kaalutud ka. Kas meil ei midagi vastamata algusest? Ei, aga võib rääkida natuke laiendada seda ühesuunalise läbimängu katset ja mis kuhu see viis teeb mõte? Ma arvan, et ühesuunalis on selles mõttes hea asi, mida tõstatada, hea kaalutlus, mida tõstatada, et see kindlasti on arutelu koht. Miks selles eskiisis ei ole see ühesuunalisem ette nähtud? Siis sellepärast, et see kokkuvõttes suurendab autode
kiirlemist kvartalis, see tähendab, et peab kogu selle nii-öelda kvartali liiklusskeemi mõttes tegema teistsuguseid muudatusi veel juurde ja ka kui me räägime rattaliiklust, siis me tahame just sõiduteel, et oleks kahes suunas, saaks kahes suunas liikuda, sest ratturite jaoks on, ütleme, distantsi teema on märksa akuutsem, ühesõnaga ringitada rattale on märksa kehvem ja me ei taha neid suunata ka kõnniteele jalakäijate ohutuse huvides. Et siis seda on ruumi vajaduse mõttes päris keeruline lahendada, kui teha ühesuunaline ja ma saan aru, et selle mõte on, et siis saaks parkimist täideta. Ütleme isegi parkimist väga teile kompromiss, et saab olla kahesuunaline jalgrattatee ja üks suund autoteed ja siis rohkem parkimist, et niisugune tasakaalustada. Et siin on jälle see koht, kus üldjoontes nende kaalutlustega on kursis, aga jälle parem detailsem selgitus saab veel olla Hendrik Transpordi, kui praegu jäi midagi tegaseks. Ei, seda ei jäänud seda. Proua. Ja ma tahtsin lihtsalt öelda seda, et tegelikult need lahendused ei ole head ja see, mis on haljastusest välja mõeldud, see võiks sobida kuskile kesklinna. Aga praegu on see, et inimestel on oma aiad ja mitte sunnite inimesi, kui te selline plaan on. Et just meil läheme aiast tänavale istuma, sest autosid ei ole kuskile panna, autodele teeme ruumi oma aega ja siis tuleme siis istume tänava peale. Et mismoodi see siis hea lahendus on. Ja mina elan tegelikult Kalamajas 90 aastast. Ja kogu aeg on läinud tegelikult see liiklus halvemaks. Kui siin oli Suu tänaval oli 2 rida, Niine tänaval oli 2 rida, mingeid Suurtükist sai sõita igalt poolt läbi Patijaama poole, Vanalinna, ümber Margareeta sai sõita, te olete kõik tänavad kinni pannud ja paar aastat tagasi oli Salme tänav, väga rahulik tänav. Nüüd, kuna te olete liikluse hoopis ringi suunanud, nüüd on siin, et inimesed ei saa, mina näiteks samamoodi ka, kui ma tahan sõita Pirita poole, selleks ma pean sõitma siis Tööstuse tänavalt, Kalju tänavalt ringi või ma siis sõidan tagant sealt Kalarannast ringi, see ei ole normaalne. Et kõik need lahendused, mis siin aastate jooksul on tehtud, on täiesti vale. Ja ka see Margareeta ümbrus, seal olid ehitati, olid suured remondid, olid mitu tänavat läksid, kõik on kinni, meil on igal pool suured lillepotid. Ei ole seal jalgrattureid, ei ole seal autosid, on ainult mingid mõttetud lillepotid. Et nüüd tuleb hakata ikka reaalselt mõtlema, kuidas seda linna elu arendada. Et need lahendused on tegelikult väga halvasti korraldatud. Natuke nagu hokke elu, siin tunneb kogu aeg kordamise ja kõik jääb midagi. Kas seisukohti mure on arusaatav, kindlasti ei saa nõustuda, et lillapotid on mõttetud. Selles mõttes jällegi haljastuse osas olen selgitanud, mis meie kaotused seal on, ja see on see erinevate funktsioonide ja võimalikkuste, mida me täna võtame näha tasakaalu leidmine. Meie visioon on olnud selline tasakaal, mõistan, et teie jaoks tasakaal oleks teistsugune. Sealt poolt meil oli küsimus vastu. Jah. Kas te vihkate meid või ühes asja? Kindlasti mitte. Ma ei saa 2 kombiku pärast nurga pealt ette nüüd tere täna ümber. Ei kõlana koogis mitte. Kelle jaoks need toolid pingid pannakse, et no me oleme oma mõned. Ma pesan nendest toolid. See on meil inimesi siin. Ja mulje, et no teistele. Ma oled inimesed siin täna istumas. Selles mõttes ma ei ole päris kindel, mis erinevad grupid esindatud täna on või mitte, aga ongi kasutajagruppe, kelle jaoks mingid asjad on vajalikud ja head. Üks inimene ütleb, anname siinkohal võib-olla vastata korra jälle linnakeskkonna disainerile Hannale. Ma lihtsalt tahan rõhutada, et ma saan aru Salme tänava elanike murest, aga ma tahaks tegelikult siin tuua välja ka sellise nüansi, et Salme tänav ei ole ainult nende elanikele, et see on ka teistele. Mina nagu Kalamaja elanik ja mina tarbin Kalamaja. Mina ei tarbi seda autoga, mina tarbin seda näiteks jala. Ja see on ka teistele sellistele. Ehk siis, et üks tänav ei ole ainult selle tänava elanikele. See on ka teistele mõeldud, ehk siis need pingid ja need laiendused ja see rohelus. Kas te vajate seda pinki, kui te Kalamajas nevite või? Aga vahepeal oleks tore võib-olla maha istuda, jah?
see ongi elava tänava mõte, ehk siis see ei ole see, et need, kes seal elavad, need nii-öelda valitsevad seda tänavaruumi, vaid see on kogukonna teema pigem. Et kuidas aga meie ju olemegi see kogukond, räägime et sul on meeldiks seal jahutada ja seal ringi kogukond praegu räägibki teiega. ma arvan, et kokkuvõttes siin ongi kogukond, kes teiega praegu räägib. ma arvan, et kokkuvõttes on hästi oluline teadvustada, et on väga erinevaid kasutajaid tänaval ja ongi erinevad vajadused. Aga mis te meiega arvestage siis palun meiega. Arvestame ja see pingi. Teisi kogukondi või teisi kogukonna liikmeid veel, kellega me peame. Kus nad on? Nad tulevad kõik samme tänavale ja hakkavad sinna kõik. Päris mitu küsimust on järjekorras. Ma kinnitan veel kord, et meil on avatud tagasiside vorm veebis, kuhu saab kõik need mõtted kirja panna ja need Aksel vaatab oma pilguga üle ja koos teiste ekspertidega arutatakse läbi ka see, et kas pinke on vaja või mitte, võib sinna kenasti kirja panna arutamiseks. Ja härrad, te olete järjekorras palun. Mina olen 8 aastat siin linnaosas elanud ja sõitnud mitmesuguse liikluskorralduse puhul. Siin on olnud, see ei ole mingi jalgratta leiutamine, kui siin need tänavad teha ühesuunaliseks. See on parematel aegadel ka nii olnud, et Salme on ühtepidi, Kumbla on teistpidi ja see on väga hästi toiminud. Sõna ma tahtsin teile öelda. Aitäh. Ja nüüd sealt kohta küsimus ootas. Tere, mina elan siin Kalevi ja tööstuse vahepeal. Eile õhtul ma jõudsin päris hilja koju ja ma lugesin selle distantsi peal ära 44 autot, mis parkisid. Ja kõik parkimiskohad ei olnud täidetud. Minu küsimus on see, et kas te olete välja arvutanud, kui palju ruutmeetreid rohealade juurde loote ja kui palju ruutmeetreid roheala siis meie peame aedadest ära kaotama tänu sellele. Sest me tegelikult ei ela suurlinnas, metropolis, meil on autosid vaja, mina käin ka jala või rattaga. Ja väga tervitan iseenesest tänava renoveerimist ja soovitan tegelikult igatsen, et see tänav oleks autodele kitsam, aga me oleme autosid nagu üle Eesti ringi liikumiseks. Nii, teine asi, et kui me paigaldame sinna rohealad, mis hakkavad vett tänavases sadevett ära juhtima, siis millised on linna plaanid sellega, et nad majade vundamente kindlustama hakkavad, hüdroisolatsiooni tegema, kas see jääb majale endalt teha? Sest praegusel hetkel me ju juhime sadevett, meie maja näiteks juhib enda hoovi alale, aga kui nüüd sinna tuleb meie maja äärde see sadevee ala, siis paratamatult hakkab see meie keelist pumbi. Aga üldiselt soovitan tõesti, olen väga rõõmus, pingid võiks olla. Täna võiks olla kitsam ühesuunaline ja liiklust rahustav. Aitäh. 2 küsimust tegelikult, üks oli rohe... Ja, palju on, kus on arvutused olemas, palju me peame betoneerima, asfalteerima, kive maha panema aedadesse? Ei ole, selles mõttes ei ole, et me ei tea, palju meil roheala siin on. Nagu ma ütlen, see on nii-öelda multifunktsionaalne puhverala, ehk mis osa sellest on haljasala, mis on miski muu, see ei ole isegi niimoodi täpselt kindlaks määratud. Aga ma saan aru selle sisu... No teil on ikkagi kava olemas selles mõttes, et sadevett juhtida, siis on teatud ju olemas mingisugune maht, eks ole. Palju peab see roheala olema, et see sadevesi ära läheks, mis oli praegu, eks ole, ühel pool tänavat. Jõuan siis selle teise küsimuse juurde, et see võib-olla sai kehvasti sõnastatud, et mõte ei ole, et see ongi see peamine sademevee lahendus. See on nii-öelda täiendav, aitab peamist torustikul põhinevat süsteemi selle koormust leevendada. Ehk siis see ei ole mõeldud see, et kõik sajuvesi lähebki sinna ja hakkab tinguma keldritesse nii edasi. Ja see on kindlasti projekteerimise käigus oluline selgeks teha, mida me saame juhtida, mida me ei saa juhtida, mis saab vastu võtta, mis ei saa vastu võtta, et kindlasti ei taha keldreid juhtida. Ja parkimise osas jällegi mõistan muret täiesti. Meil on ise elan kohas, kus ma ei saa maja ees parkida, vaid vähemalt tasuta parkida. Ja peangi parkingautod 5 minutis jalutus kõige kaugusel, minu jaoks töötab. Mõne jaoks ilmselt ei tööta, ehk siis siin ongi erinevaid lahendusi ja tõepoolest mõne puhul see tähendab tõenäoliselt seda, et on vaja hoovis tekitada parkimiskohta juurde. Kindlasti mitte
1-1, ehk siis, et me kaotame ära 10 parkimiskohta, 10 kohta tulevad hoovis juurde. Jällegi, inimesed saavad kohaneda sellega erinevalt, sõltuvalt, mis on nende vajadused. Tuleb meelde, et meil on selle tänava lõigu peal oli eile õhtul 44 autot, oli väga palju tühje kohti ka. Praegu tuleb selle lõigu peale 6 parkimiskohta. Siia lõigu peale, kus majasid on ainult ühel pool teed, tuli 8 parkimiskohta. Ehk siis ma ei taida seda loogikat, aga ikkagi see küsimus sellest, et kas maja vundamendid isoleeritakse linna poolt või jääb see maja elanik enda teha? Ma ei pruugi olla, okei, ma oleks vastanud, aga ma annan sulle võimaluse. Ma olen Ann-Kristi Nenson, ma olen ruumilooma osakonnast, linnaplaneerimisametist ja seda siis Kiisis ei ole kavandatud haljasalasid otse vundamendi äärde, ehk siis sealt ei imbu vesi vundamenti, et kalded tuleb teha niimoodi, et nad kõnniteed liiguvad just haljasalade poole, et sademed liiguvad haljasalale, et need sademed, mis täna tegelikult kohati võivad mõnesse vundamenti imbuda, kui kalded ei ole õigesti tehtud. Et see eesmärk on see, et kui sul on kõnnitee kalle, siis see sademed esitab sul ruttu ära liikuda, et ta ei hakkaks imbuma hoone sisse, et see on üks printsiip, mida siin tegelikult on rakendatud. Meil on igaks üks korra kõigile teada, et meil on 4 küsimust järjekorras ja 5 on seal ka veel. Vahepeal annan sõna Põhja-Tallinna linnas arhitektile Jõnile. Tervist. Lihtsalt infoks või lihtsalt, et miks see sademed, võib-olla lihtsalt Akselil ka täiendavad, et miks see sademevee ärajuhtimine on tähtis, on sellepärast, et meil on suur hulk vihmavett tegelikult transporditakse läbi Põhja-Tallinna, mis tuleb kesklinnast ja linn liigub üle siis selle suunas, et me saaksime minna lahkhoolsusele, ehk siis süsteem ise, ütleme, et Põhja-Tallinnat ei läbiks nii palju vihmavett. Ja seal hulgas siis on oluline see, et teine teema, mis on tähtis, on see, et meie kliimas on selliseid suuri sademeid korraga palju, nendega on vaja tegeleda. Et sellist hoogvihmade arv järjest rohkem kasvab, eks. Ehk siis see on siis nagu suur mure ja sellepärast on ka tegelikult vaja neid kohti, kus meil see esimene vihm, mis tuleb, mis saaks hiljem süsteemi siseneda, siis jaotuks mingisuguse territooriumi peale laiemaks. Et lihtsalt, et see, mida Aksel räägib, et miks, sellel on ka suurem skeem, miks on oluline, eks. Aitäh, suur aitäh, nii, palun. Võib-olla ma olen natukene seda jalategijate teemas ka, et ma hommikul tulin lapsed nagu käruga lasteaeda ja õnneks neile jääb tee peale nii sootala ja vana talavaga. Täna tulin siin üks ootusega, et ma nagu mulle järgne, aga minu arvates siin on nagu ambitsiooni vähe ja siis teiseks, et kohalike peal see parkiteema on nii suur asi, et ma seda kuidagi tahan rohkem arvestada. Aga samas, mis oli mulle see vähe ambitsioon, on see mainisid ikkagi need äärekildeks, et mis teeb nagu kergliikluse sageli väga ebamõistlikuks ja talvel lumekoristus tegelikult. Et kas see siis Vana-Kalamaja tänavas tasandiline tänavaruumine nagu ei toimi, miks siin nagu tahetakse teha ikkagi need äärekildid varianti. Et ka hiljem oleks ju lihtsam ümber mängida, et kui vajadused muutub, inimeste harjumused muutuvad, on ju. Et siis selle funktsiooni muuta. Aitäh, see huvitav mõte. Ma arvan, et siin on jälle lahenduse kallal detailselt töötavad spetsialistid paremini vastama, aga mu esmane mõte selles osas oleks see, et sama tasandilisus ei tööta igal pool kindlasti. See on hästi lihtne näide, ma ei tea, Pärnu maantee, et sinna me kindlasti ei taha sama tasandilisus teha, eks, et seal on väga selge, et on vaja eristada erinevad liiklejagrupid ruumiliselt. Et see võib-olla ongi see arusaam, et mis tüüpi tänavaga tegeleme, kas see on tänav, kus saab hästi tööle hakata, nii et vähem kaitstud liiklejagrupid tunnevad ennast turvaliselt ja päriselt on turvaline tänaval, või oleks see riski, mida domineerima näiteks autoliikluse, kus see pigem vähendaks turvatunnet. Pigem siin on see äärekini on ka ja see on suhteliselt kitsad, need kõnniteed ikkagi jäävad, kui mõlemal pool tahetakse teha mingi meeter.
sul tuleb keegi teine vastu, see on suur oht, et laps sellega siis oma selle kergliikluse tõuksiga või lapse käruga ratas läheb üle serva ja siis ta on seal auto ees, eks. See on iseenesest kindlasti nagu huvitav ettepanek ja võib-olla on siin mõtteid veel. Ma vabandan, ma ei kuulnud seda esialgset küsimust, kui tegelesin kohe lapsele. No, see mõte on see, et miks me ei kaalu seda ühetasandilisust sinna. Esiteks ma tahtsin kõnniteede laiuste kohta öelda, on see, et tegelikult on seal keskmiselt 2,4 meetrit. Kuhu jäävad küll, nagu see on fassaadist, siis selle ääreni, kuhu jäävad sisse need trippeeningused küll, eks ole, aga tegelikult laius on nagu üsna, laiust ikkagi peaks olema. Aga miks me isegi kaalunud seda, et oleks ühe tasakonna, siis nagu pigem ütleks seda ka see, jah, et ta võib-olla üle ruumiliselt selline tänavakeskkond, et esiteks ta jääb kahesuunaliseks, teiseks on see kiirus on siin on suurem, Vana-Kalamajas on ta ikkagi 20 ja seal isegi on sellega teemasid, et inimesed ei suuda seda kiirust hoida 20 piiris, vaid sõidetakse 30-ga, mõnikord isegi 40-ga. Õnneks kogukonnas on inimesi, kes lähevad reaalselt otse ette ja tulevad ära klimapannusid. Et see on muidugi positiivne. Aga et jah, see nagu ei tundunud see koht olevat, sellepärast, et kuna seal on see üks osa, üks kõnnide pool, mis jääb siis teisele poole seda kultuurimaja, kus on otse autoliiklus koos jalakäijaga on täpselt samas ruumis, praktiliselt samas ruumis, eks nad on võrvuti. Et kui seda kuidagi millegagi ära ei piiritle, siis seal võib tekkida konflikti. Aitäh, Timoti. Aga mõte on selles mõttes väga huvitav. Ja üldise ambitsiooni osas ütleks veel ka seda ka, et võib-olla tahaks Vana-Kalamaja tänavat teha väga paljudesse kohtadesse, reaalselt on see, et me peame, ressursid on piiratud ja investeeringuvajadusi on hästi palju, ehk siis me peame püüdma leida sellise hea tasakaalu sellest, et me suudaks teha võimalikult paljudes kohtades kui võimalikult hea tasemel, hea ambitsiooni. Ma mõtlengi lihtsalt seda, et kui me räägime sellest, et miks me teeme sellised etapid, et kõik me kogu Samme tänavat korraga ei tee, lihtne vastus on lihtsalt see, et rahalised ressursid on väga piiratud ja peamegi tegema raskusleid. Palun, Kalamaja. Jah, et Kalamaja tänav hetkel ka kahesuunaline, olgu kõik on kitsas, sa pead hetkel andma teed kellelegi, kes vastu sõidab, et siis ise edasi saada. Aga miks, siin enne käis ka läbi, et miks mitte, et ikkagi siis ühesuunaline liiklus, sa säilitad parkimiskohad ja sa sul rohkem rahul. Sest praeguse projekti kohaselt sul on kahesuunaline liiklus, sa kaotad väga palju parkimiskohti ja sa teed küllisid ristmikutele, aga samas sa laiendad autojuhtide vaatevälja, kes siis julgevad pedaali rohkem vajutada, tsikaan tõenäoliselt seal ei aita. Kui vastu tulevad liiklusteada, sa vaat ikka seal 50-60 läbi. Praegu on see eelis, et sa sõidad rahulikumalt 20-30 umbes, sest autosid on palju, sa ei näe seda ajaga väga ruttu ja soogi ei ole nii suur. Et miks mitte ikkagi selle üherealisega või ühesuunalisega? Nagu ütlesin, selles mõttes aitäh ettepaneku eest ja kindlasti väärib kaalumist. Ja liikluse rahustamise mõttes see sõltub nüüd muidugi liikluse tihedusest ka, aga tihtipeale kahesuunaline võib aidata paremini liiklust rahustada. Selles mõttes, et sul on rohkem liikleid tullega arvestada, just seesama printsiip, millest rääkisid parkivate autode puhul, et pead aeglasemalt liikuma selleks, et hästi läbi mahtuda. Samas, kui on vähe autosid, kuidagi vastu ei tule, siis võib tõesti olla see laia tee. Ühesuunalisuse osas võib-olla paluks, et Henri siiski ütleb mõne sõna veel. Mulle tundub, et see, mis ma enne ütlesin, see saab laiendada veel. Piire ma näinud turva. Kahesuunalise liikluse puhul siin, meie tänava laiuse puhul. Ja kui sinna peale tulevad jalgrattad, siis seal ei ole võimalik jalgrattast liikluseeskirjade kohal, nõuete kohal pöörduda. Olete te laiust vaadanud ka? 1,5 meetrit peaks olema. Autol ütleme 2 meetrit, 1,5, 3,5. Mulle tundub, et võiks olla võimalik. Aga võib olla, et mingis meetris ei ole võimalik. Sellised kohad ongi need, kus ratturikiirus ja autokiirus on sarnasem ja siis võib-olla tõepoolest seal mööduma. Erki korra kommenteeriti. Põhimõtteliselt on see, et see kahesuunaline liiklus ühesuunaliseks, kui tegelikult TTA-s
me seda mõtet ei taha kaaluda. Õigemini me oleme seda sellisel kujul kaalunud, aga me ei ole sellega nõus, sest et esiteks Kalamajas on juba täna piisavalt palju ühesuunaseid tänavaid, mis tähendab seda, et meil osad ristmikud ei jookse koherentselt, osades ristmikutes meil ei ole mingisugused manöövrid võimalikud, mis tähendab seda, et me väga selgelt paneme kinni osa grupi liikmeid taaskord, ja see tähendab seda, et kui me ühe tänava teeme ühesuunaliseks, peab automaatselt olema teine tänav vastassuunaline. Sellisel juhul meil tekib kohe automaatselt selline sunnitud liikumine, selleks, et jõuda ühte punkti, meil tekib sunnitud liikumine, taaskord rohkem läbitud kilomeetrid. Ja inimesed, kes tegelikult võib-olla selle tänava peal ei sõidaks, nad on sunnitud selle tänaval sõitma. Mis tähendab seda, et see keskkond kui selline, see liiklussagedus lõpuks kasvab. Samuti on selle ühesuunalise tänava puhul tegelikult üks väga oluline printsiip. Taaskord see nähtavus, ehk siis kui sul on võimalik näha konkreetselt tänava lõppu välja, suurem tõenäosus puhtalt liikluspsühholoogiliselt on see, et kiirus suureneb. Ehk siis see on tegelikult see, mida me näeme tänasel hetkel graniidi, salve, kungla ja nii edasi. Ja see ongi tegelikult see probleem, mida me tänasel hetkel ka liiklusohutuse poole peal näeme. Et jah, osad liiklejad sõidavad rahulikult, kardavad, et keegi tuleb vastu, ma pean andma teed. Aga sellel hetkel, kui keegi teed annab, ma võite kiiremini läbi. Ja autode vahel võib tulevad kahjuks välja jalakäijad, kes liiguvad üle tee, lapsed, kes mängivad või mingid muud ootamatust, sest et nende jaoks puudub nähtavus. Ehk siis kahesuunalise tee mõistes, miks on see suunamuude takistus keset tee hetkeleski siis pandud, ongi see, et lõhkuda ära see tunnel nägemine tänava lõppu, ehk siis ma ei saa näha tänava lõppu, ma pean liikuma selle informatsiooniga, mis mul kuni mingi distantsini on. Ja see tähendab ka seda, et ma pean hakkama liikuma või muutma liikumistrajektoori, rääkides jalgratastest. Siis jalgrataste puhul, kuna me suuname need Kalamajas liikuma väga selgelt sõiduteele, mitte kõnniteele, sest et tänasel hetkel me peame arvestama sellega, et sisuliselt märtsi kui keskpaigas, kui tulevad täiendavalt lühinendi teenuse mõistes ka tänavatele pisimopeedid, kes ei tohi kõnnitee peal liikuda. Aga tulenevalt kergliikuritest, jalgratastest, pisimopeedidest, meie linna oluline sõnum ongi see, et nende kohta tegelikult sõiduteed on. Kui me võtame tänase ruumi lahenduse, kus meil ongi ruum on ainult ühe sõiduki laiune, siis see tähendab seda, et jalgratas, kes liigub juhuslikult sõidukiga samas suunas, tema on õnneseen. See, kes liigub vastassuunas, tema ei ole õnneseen, sest et tema ei tea, millisel hetkel tema saab päriselt tee pealt eest ära tulla. Ja teine küsimus, kes kellele lõpuks teed peaks andma, kelle ees on takistus. Ehk siis ka sealt tekib see õigusselguse küsimus. Ja see tänavalaius, mis on täna eskiisis justkui tehtud, on 5,5 meetrit, see on täiesti piisav selleks, et õigusaktide kohaselt teha mööda sõitu ja tulla siis rattaga vastassuunas, liikuda mööda vastassuunas. Ehk siis sellega ei ole mingisugust konflikti ja jalgrattu tegelikult lõpuks mõjub täiendav liiklus, rahustav meede tegelikult täpselt saavad moodi. Ehk siis seal on erinevate meetmete kogum selleks, et kogu liiklusohutus kui selline kasvaks. Aitäh, meil on 7 küsimust järjekorras, proovime mitte korrata neid, mis on juba küsitud, kuulame tähelepanelikult vastuseid, siis võib-olla on lihtsam ja palun. Enne on Artur Üllega paralleeltänavalt, Kolka tänavalt liigunud vastavalt vajadusele kas autoga, ühistranspordiga, jala või rattaga. Ja kuna ratturi seisukohast tänasel küsitud ei ole, siis ma küsikski hoopis ratturi seisukohast. Saaks äkki selle joonise uuesti võtta, mind huvitaks ristmik, siis Salme-Soo tööstuse ristmik, et võib-olla paremini küsimust esitama näiteks probleemi või küsimust selle joonise peal. Et teatakse Soo tänavale ja Savisaare ajal tehtis esimene selline tore kergitusteed, mida möödas inimesed liiguvad kesklinnast tahapoole Kalamõia, Võntu tänavale, kuhu ma ise liigun, aga praegu siin suvetes kohas lõpeb ära, et kuidas te olete plaaninud lahendada, et kui siin see kergliiklus tee praegu lõpeb, et kuidas siis siia ja siit edasi siis saab see ennustus? Just jalgratta ja kergliikuri seisukohast. Nagu näha, siis me oleme võtnud kogu sellest tööstuse tänavast väga väikse juhi. See põhimõtteliselt see, et käsitleme seda Salme tänava laiendamisena, ehk siis tervikuna tööstuse tänava liikumist me hästi ära ei lahendamist. Aga
Aga küsimus on täpselt just siit siis, eks. Soo tänaval lõpeb kergliiklustee, et kuidas kergliikleja saab nüüd sinna edasi liikuda, eks näha? Mulle tundub, et siin on variant, ühesõnaga mõni skiideja ei toitu, et see on eelkäija, et see on kindlasti parim projekt, võib-olla mitte, aga kui ma just mõtlen, palju siit saab kas minna sõiduteele, sõiduteed minna või siis mööda kõnniteed siit üle. Eks midagi muuta. Selle poole täiendaks ainult nii palju, et tegelikult on ka möödunud aastal Keskkonna Kommunaalamet tellinud eskiisi just säästvate liikumismeetrite rahastuse tingimustes, et Töössu tänavat täies ulatuses siis rekonstrueerida ja tehagi sinna see nii-öelda rattatalistus on eskiis, on kommunaalil tehtud. Omaette küsimus see, et kas see toetust meelde saadakse ja kas see investeeringuna tehakse. Aga lihtsalt see ongi see teema, et täna selle eskiisi raames on sisuliselt see Salme tööstuse sooristmik võetud lihtsalt sellepärast ka täiendavad ruumiliste meetmete mõistes sisse, et vähendada neid liiklusõnnetusi, mis toimuvad Salme ja tööstuse ristmikul. Parandada nähtavust ja tuua need õnnetused selle alla. See on meie jaoks probleem. Kas muutub midagi ei muutu, siis väga okei. Ristmikul see muutub midagi, see on kohut, vabandust väga, ma sõidan jalgpõrgale igapäevaselt, see on kohutavalt liiklusohtlik koht, rääge jutt Soo tänavast, mitte Tööstus. Kui te vaatate, siis selles mõttes on ju muutunud. Seal on jäänud lihtsalt 2 seda ülekäigurada nagu vähemalt üks. Aga sealt saab ju Soost pöörata Salmesse vasakule ja minna üles siis tööstusesse. Ehk siis, kui me räägime nüüd taaskord selles ristmiku sellest. Te kaote kergliiklustee, millest Arp rääkis. Kergliiklustee, mis seal lõpeb. Selle asemel, et seda edasi pikendada, te sunnite jalgratturit minema kõnniteed. Vaadake, siin keskel ei ole mitte midagi. See siit on kokku viidud. See on olemasolev. See siin on olemasolev kokku viidud. Siit olemasolev kokku viidud. Siit konkreetselt siis nende hoonete ees kõnnitee tegelikult laiendatud ja kokku viidud olemasolevaga. Kaotatud ei ole midagi. Küll aga mida on siin ristmikul muudetud, ongi see osa esiteks. Nüüd on see taaskord õrn teema, parkimiskohtade arv, aga tulenevalt nähtamise tagamiseks need parkimiskohad siin, mis paikisid ristmikul liiga ligidal, peavad ära minema. Täpselt samamoodi esiteks kitsamaks siit jalakäijate ületus oluliselt lühem kui tänasel hetkel on. Me paneme siia justkui selle eskiisi raames, anname rohkem lisaruumi, kuna siit läheb ka trepp maa alla. Ehk siis me anname tegelikult jalakäijal see rohkem ruumi, me toome selle ohutuse, toome jalakäija kesksemaks. Me ei ole ära kaotud midagi. Siin kindlasti vastus on see, et päris hea lahendus nendele rahtagi peale sood või tööstuse liikumist teist selle projekti raames ei tee. Kas selgitakse üldiselt? Aitäh, palun. Te mainisite 7. aastal tehtud 665 kohta, et umbes 150 aastat autot iga õhtul täis saada. Et meil jääb siin järgi parkimiskohta, et kuhu nemapardil on või et eks näete ise, kui nüüd välja lähed, kuidas on autot pargitud, palju neid on, olen ise ka külastaja ja sõidan Piritat siia etenduse juhatama. Viimane kord tulin bussiga. Aga oskame ühestada kohta. Paratamatult on see, et autoga tulemine on siis keerulised. Minu on kohalik elanik, aga see, et pargitakse kõik ära või siis see pistmiku kõik kinni. Siis on see tulemus. Mulle just tundub, et parkimiskohti on piisavalt, kui me lähtuks sellest, et me peame tegema hästi suured parkimisalad, et keegi reeglist rikuks, siis me lõpuks, ei saa seda teha, sest me kukukski parkimisplatsidest, et lõpuks see on siis ikkagi järelevalve. Praegu kitsendame seda, mis on. Veel kitsendame. Liigem kitsad. Ütlen, et see probleem on igal juhul. See on ka täna, see on kitsendab, kui see lahendusi saada. Jaa, te teete ju praegu jällegi, nagu ma ütlen, see on tasakaal erinevad funktsioonid, erinevad väärtused. Aga meie mingis hinnangu ei kuidagi. Selles mõttes, nagu ma ütlen, see on meie arendusstrateegist lähtuv nägemus sellest, mis see tasakaal peaks olema. Lihtsalt täna ongi see koht, kus te saate
meie majas on kõigis korterites on auto, kus see tasakaal siis jalakäijate kasutada? no õnneks täna me neid mõtteid siin kogunimegi just selle jaoks, et saab sellele projektile veel korra vaadata otsa ka nii-öelda läbi teie pilgu ja vaadata, mida saab ja ei saa teha. Aga algsoodadel on küsimus ootajast. proua, kes elab 15 aastat siinsamas Salme 22 nurga peal, ma just eile õhtul nägin teatrietendusele, me teatrit kõik siin väga armastame meie naabruses, keerab tohutu suur buss samast Salme Kalevi ristmikult ja ta ei keera praegu juba välja. Kas te seda olete ka nagu jälginud, et kuidas tõesti see üristuste liiklus siin nagu toimub ja kohti hõivab on, et lihtsalt arvestamaks, et kas see jääb ka edaspidi selle tänava muutumisel nagu toimima. Ja teine asi on see, et minu meelest ta peab saama tänapäeval ikkagi nii kaugel, et selliste projektide puhul tõesti väga suurelt kaasa arvestada kohaliku kogukonna vajadusi ja arvamust, kes me siin igapäevaselt elame. Ja meie näiteks Gerdi ja siin kolleegidega oleme samas hoovis ja me pigem peame praegu plaani, kuidas oma hoovi teha tagasi roheliseks. Meil on majas palju väikseid lapsi, kes tahavad õues mängida. Et kui nad tulevad siia tänavale või platsile mängima, siis siin on autod. Ja me ei ole selle vastu seda tänavat nagu ilusamaks ja toredamaks muuta kõigile. See on kindlasti väga positiivne. Aga me kindlasti ei tahaks nagu seda, et osaliselt toome nagu autod hoovi tagasi ja et see hoovid roheliseks või minu meelest hoovid korduprojekt, mida ka Põhja-Tallinna linnaosa valitsus toetab, et neid hoove just kasutaja või nagu elanikkonna sõbralikuks muuta, et me selle all ei teeks nagu karuteenet selle sama plaani kontekstis, et kui vähegi võimalik, siis ikkagi seda suures osas arvestada neid inimesi, kes siin igapäevaselt nagu toimetavad, kelle lapsed siin elavad, et need toredad kalamaja hoovid jääks nagu võimalikult autovabaks. Ja tõesti tasuks siin nagu jälgida selle parkimist praegu etenduse ajal pärast, sest kõik kohad on hõivatud ja need üritusi on siin päris palju, mis on tore. Ja siis teine asi, mis veel oli, et kas te olete selle projekti koostamisel jälginud, mis toimub talvel Salme tänaval? Et ma lihtsalt vaatasin, et kui meie maja ette tekib nagu see nii-öelda roheriba väikevormidega, siis peaks arvestama seda, et see Salme tänava kõnnipeale kuhv lumi, me lükkame sinna rohealale ja teiselt poolt tuleb siis traktor ja lükkab ka selle rohealale. Et sinna rohealale väikevormidele võtib kokkuvõttes selline hunnik on. Et lihtsalt see võib saada kannatada see, mis sinna rajatakse, see taimestik ja need väikevormid ja teine on see, et seda peab hakkama siis oluliselt tihedamini seda lund välja vedama, et need kaks rida liiklus saaks seal normaalselt toimida, et need ei oleks kohtlikud lastele, kes siin kooli lähevad seda teetili. Aitäh, ma arvan, see talvine vaade on päris oluline selle tänava lõikes. Ma arvan, et hästi olulised märkused, mida teha ja millega meil on kindlasti oluline neid läbi mõelda, aga selles mõttes rõhutan, et see oli skiis-projekt. Ehk siin kõik detailid ei ole seesama, et kas buss pöörab välja, see kontrollitakse kindlasti projekteerimisstaadil üle ja nii edasi, et selles mõttes täna ei ole kõigele vastust anda, aga ma arvan, et need on väga olulised mõtted ja kaalutused. Ma lihtsalt olen näinud siin, et isegi bussid nad ei keera välja, kui on külalisetendused või tulevad busside kaupa inimesed teatrisse, siis nad jäävad Salme tänavale seisma selle sama kõrvalmaja ette siia. Ja see tekitab täiesti ploki, et mitte, et me ei oleks selle vastu, et inimesed teatris käivad, vastupidi on. Aga lihtsalt, et seda võiks lihtsalt nagu arvestada, et me tekitaks ummikuid. Just, mulle tundub, et siin projekti staadiumis kindlasti on oluline läbi mõelda see liikluskoosseis ja kuidas need bussid siin liiguvad. On oluline lumeladustamise teema ka detailis vaadata, kuhu seda saab, kuhu ei saa, nii edasi, eks. Ja see hoovide teema, et selles mõttes mõistan täiesti muret. Ja siin ongi see, et me tänavat ei taha ka parkivaid autosid täis panna, hoove ka ei taha parkivaid autosid täis panna. Eks siin ongi püüd jälle. Mõistan, et sõna tasakaal ei kõla paljudel tasakaalul, aga see on see koht, kus me üritame leida tasakaalu. Üks lahendus, et need kõrval tänava, siis need inimesed, kui need parkimiskohti vähemaks jääb, saavad parkida siis Salme kultuurikeskuse siia parklasse. Aga tegelikult seal on keelumärk üleval, see on nagu eramaa, et ma arvan, siis Salme kultuurikeskus ka ei taha seda, et ümbrus
pargib, on ju. Et noh, see on jälle see, osaliselt see nagu aitaks. Ja pool 7 õhtul pole seda väga võimalik. Siis on juba täis ja siis on meie maja asi juba täis. Meil isegi ei keera nagu välja, kui tahaks soove parkida. Teine enne mainisite, et ei saa maja ette parkida, et see 5 minuti kaugusel on see parkimiskoht. Siin on nüüd, eks meil eriolukord, et meil on siin kõrval kvartal, unikaalne kvartal, eks ju, kus on kõik hooned, kõik kinnistud on muinsuskaitse all. Sellist teist ei ole Tallinnas. Ja selle muinsuskaitse aluse osa, miks ta on üldse võetud muinsuskaitse all, on see, et see miljöö, 3 aastat miljöö on säilinud siin ainsana. Ja selle miljöö osa on need rohelised hoovid. Ja nüüd lihtsalt küsimus, et siin on, oli juttu, eks ju, et 6 meetrit rullis ja siis seal Kalarannas on mingisugune variant, et kus saab parkida. Tegelikult see võiks olla nagu, ma saan see ei ole praegu selle arutelu teema, aga tegelikult see on nagu linnapoolne proaktiivne käitumine oleks see, et kui miljööväärtusliku ala juures oleks mitte pearatunni, eks ju, jalutuskäigu kaugusel, vaid tõesti 5 minuti jalutuskäigu kaugusel oleks need parkimiskohad. See võiks olla mingisugune munitsipaalne parkimismaja nagu olemas, võib-olla seda võiks ikkagi nagu eraspäev teha, aga seda saab linn planeeringutega juhtida. Siin samas, eks ju, see pool varisenud kohe kõrval. Ideaalne koht. 5 tänava autod saaks ära parkida. See välja natukene sellest, et see lahendus peaks olema eelnevalt tehtud, eks enne kui hakata tutvustama, siis me saamegi praegu olukorra, kus 3/4 küsimusi, kus me oma auto paneme. Et ei taha hoovi asfalteerida, me ei taha tänavale kaarid, miks ei võiks miljööväärtuslikus piirkonnas olla konkreetne koht, kus me saame parkida autosid. Väga õige, ja see tuleks kõigepealt lahendada. Et see võiks olla, jah, siis oleks kõik teemad kaega. Põhimõtteliselt ma pole nõus, et on vaja lahendada see. Ja see on planeeringute küsimus, et see linn ju tegelikult suunab planeeringuid, nimetab midagi transpordimaaks, ärimaaks, elamumaaks, et see nagu linna teha. Mis see nagu konksukoht siin on, kui me ootaks ära, et me suudame veel ehitadagi parkimismajad või platsid, mis iganes on igal pool ja alles siis hakkaks linnaruumi arendama. Siis me ütleme, et me ei soovi linnaruumi järgmise 10 aastat arendada. Siin on vaja nagu leida näide juba, et see on vabrik. Samal ajal ka. Vabriku ja vanamajad, see on juba näitud olemas, et tegelikult juba need samad küsimused tekkisid üles. Ja see ei ole nagu praegune teema, seda oleks lahendatud juba 10 aastat. Eks ju, et leida mingisugune asukoht, kuhu planeerida mingisugune, ma ei tea, 20, 30, 40, 50 auto, mingisugune, ka miljöö selle vastava kõrgusega mingi hoone. Aksel, mul on võib-olla siin selline küsimus, et kas see on tegelikult, kui me selle kordu tähelepanu, kas see on midagi sellist, mida me saame Tallinna linnaplaneerimisametile nii-öelda anda aruteluks? See peaks olema, mis see lahendus on. Millised need lähiparklad meil siin on, kuhu me oma autosid viime, need ei ole olemas tegelikult. See ei ole lahendus, 20 minutit jalas ei ole lahendus. Siin on ju jumalast oma plats, mis seisab aastakümneid, ilmselt on see muidugi ära omandada, linnal on ju võimalik see tagasi osta. 34 aastat ta ei saanud areneda siin juba. See samas on. Peale võtaks tühi plats. Käsilasne teema, mille saame võtta ja suuremas ringis läbi arutada, kuidas, millised võimalused on, kas mingi variandid, aga see on hea tähele. Aga ainukese lahendusena võiks kas või siis ainult kohalikele elanikele mõelda see, saame näiteks teine pool siit, seal on tegelikult ka paarkümmend kohta, et seda saab ju kas tõtkepuudega või peale keskmist septembrist linnateater enam siin ei ole, see suurem koormus jääb siin ära. Ei, mitte tänav, see kuulub ka Tallinna linna tegelikult, see saame. Okei, meil on ruumi ajal kasutuspiirang, seega me saame mõned küsimused vastu võtta, meil on üks härra juba väga kannatlikult ootab seal oma küsimust.
Nii et me saame veel mõned küsimused võtta ja tuletan meelde, et veebivormi kaudu saab kõik mõtted panna teele, kui teil on mingisuguseid näidiseid, saab failide näol sinna ka juurde lisada. Ja palun teile küsimus. Ja küsimus või kommentaar selle autostumissurve vastu, tore nähtus, aga see peaks väljenduma ka väga tugevalt, siis selgelt rattastrateegia propageerimiseks. Et praegu ma ei ole teinud autoteel koos liiklemine, lapsed sinna kindlasti minna ei julge. Tavaline tava on see, et tehakse veekalded tänava äärde, et seal, kus rattas on Sadevee-Lentsli kaevud, mis on nii-öelda trikki rattavõimus ilmarätta isegi täiskasvanule. Samuti peaks olema minu arust sisse planeeritud tõsiselt toetavaid Eestis tingimuste vastavaid kartusega valgustatud ja ka laadimispunktidega rattahoidvaid avalikke, kus saab parkida kastirotteid ja ka üldiselt rattaid, et sul on jaamel printsiip autokasutusega avalikult. Selle viimase märkuse osas rattamaju me sel aastal hakkame rajama avalikult just lukustusvõimluse ja ilmastiku eest kaitstud võimlustega. Ma kohe vastuse võtma. Ma arvan, et Põhja-Tallinnas midagi kindlasti on võib-olla eelmine paremini, aga see aasta kogu linna peal 9, nii et esialgu vastus on kehtnes. Ja selle alguses jah, et eks rattaga sõidudel liikumine, see on erinevate kasutajateks on variant või ei ole variant. Eks lastel on igal juhul lubatud kõnniteel liikuda, eks, ja tegelikult ka täiskasvanud, kui nad leiavad, et see ei ole sobiv ruum seal. See tahaks suunata pigem. Kiire kommentaar ka praeguse lahenduse kohta Samme tänaval on Sadevesi majadest ära viidud sükeste kaldrendidega, mis on rattaliiklusaspektid tänus väga kuulutavad, et siin on nagu liiklusega teiste kuskil ei ole nagu mõnus rattaga liigelda, et siis tahaks näha, kui tõesti Tallinna linni agressiivselt soovib autodest lahti saada, siis peab olema väga palju tootmist ratlaste propageerimist. Nõus ja aitäh selle kommentaari. Nii, palun teile. Ma pakuks varsakast kompromisslahendust ikkagi veel, et üks asi, mida saaks ka, ei peaks lahendama ka Graniidi tänaval, et liiklusseadust on ette sükest asja nagu sõidu eesõiguseks. Et kui teha nagu kahesuunaline, aga ühes suunas on nagu sõidu eesõigus ja teisest pooles oleks siis nagu need parkimiskeelpõrda taskudeks. Et Graniidis on ka nagu põhiprofid tekivad sellepärast, et keegi ei tea, kellel on eesõigused. Mõlemad suunad on nii pikalt täispargid, et sa ei näe ka, kas seal on see tasku üle, siis sõidetakse kinni, tagasi tuleb peale ja siis hakkab kõik talutama. Et kui see oleks nagu ära reguleeritud, siis saaks ikkagi nagu parkimisel natuke ruumi juurde teha selle palju kohta ilmselt selle teise suuna arve, kellel oleks siis ainult tasku. Ja teised asjad puudutavad siis ikkagi minul seda kahetasandilisust. Üks asi on ka, et see taegu ei pole tähele, aga see lumekoristuseks. Kui nüüd linn kavatseb enda peale võtta palju lumekoristust, et siis ikkagi see ühetasandilisus saidub ka sealt nagu vahendid kokku võideks, et kui meil ei ole seda äärekiili, kus tuleb siis elamisehtika või näo peale ja vaid, et see saab nagu integreeritud ära koristada. Ja teine on see ARPi ristlik, et ka seal see ühetasandiline süsteem võiks toimida, kui kujutame ette midagi, mis on näiteks kas Kuressaare keskväljak, kus on või siis Peemoni kohviku ees, eks Peemoni tänaval. Et see on ühetasandiline, see võivad mingid dokid püsti olla, mis siis nagu need autosid seal suunavad. Aga lihtsalt on siis kergliiklejatel nagu väga mugav siis nagu saad läbida nagu mitte kindlat ette antud rada pidi, vaid nagu põhimõtteliselt risti üle selle väljaku. Jaa, aitäh, et ma arvan, see kokkutuleks kokku sõidu eesõigusega kokku. Ma arvan, et seda me võiks kaaluda. Ma arvan, et Transpordiametil on mingid arvamusi selles suhtes, aga kindlasti kaalumiseks on vaja. See ristmiku puhul mulle tundub, et selle projekti mahtu selles mõttes ei mahu, et siin teiste ristmiku me oleme niimoodi näppu otsaga võtnud ja see peaks tõenäoliselt pikki suunas olema terviklikult läbi mõtestatud, et tööstuse ja soo tänavate lahendusega. Selleks, et sinna mulle tundub väga palju rohkem võimalik, aga mõistlik. Väga hea.
nii, palun. jaa, miks konstrueerimine ei lähe kalamaja pargini välja? Miks nad sootööstuse Eestis kõigest, et kalamajas on tänavaid veel, ja miks just salve on selleks katsejäämiseks ja põlvkoniks valitud, kus sinna planeerida tulata saavad? Siin on tõenäoliselt asi, mis ei tulnud algusest piisavalt hästi välja, et üks suund, mida me tänavalt rekonstrueerimisel teeme, on see, et me püüame neid ajastada kokku trassi valdajate töödega, et oleks vähem kaevamist ja me saaks ka just tulusid jagada omavahel. Ehk siis, kui me kindlasti 2026 tahab see tulla, siis on meil ka majanduslikult mõistlik kaevamise mõistlik miks me edasi ei lähe, see on lihtsalt kaevumisressurssides põhimõtteliselt teeks iga süüdlenud killutus. Ma vaidleks vastu. Et eelkõige... Kui te oleks oma tunnustele selle tunnustusele kõik okei minu. Ei, meie ei tule välja. Ei istu teiega. Võtame ühe viimase küsimuse, siis me saame teha nii, et kõik tõusevad püsti, kes tahavad veel midagi omavahel arutada või küsida, siis saab haarata kuue sabast kinni, aga meil siin on olnud küsimus ootatud. Üks teema on just see kahesuunalisus, et tundub, et Salve tänab kõik suunas magistraalis. Praegu on seda hea õigustada see, et mõned poolt ees on autod ja paljud ei taha sinna tulla, et kitsasaid ei näe see läbi. Aga lihtsalt ta veel avatumaks ja tuleb veel suurem liiklus peale ja teiseks on see, et ennem oli majade ees olid autod, mis pidi, et kui sa astud tänavale, siis sa ei astu sõiduteele. Nüüd on see, et see tehakse ees nuhkaks autodest ja nüüd on see, et sa tuled majast välja ja liiklus siis kohe üle. Nüüd kõik näevad ülevaata ringi. See tuleb ära, kui tema ees ei ole peatumiskohta, kus on teised peale. Kas meil ka siin esitletud täna? Mina rääkisin oma. Ei, ma olen saanud majas kistumist. Jah, mure on vist õu saada. Ma arvan, et see on esimesel, mis me oleme raskes ametiga arutama, siin on ka kodeseerimisi, nad saavad võimestada mingil määral, kui suur risk või ohus see on. Et kindlasti ei taha. Ja talvel on see, et ka kindlasti lumeväga ja seal on majadega, et nad praegu ei saa otsa kinni kõike, et olevad sõjud. Jah, liigitud liiklus on lähe, täna vahepeal läheb. Väga suuresti, see oli autode liiga ees. Et sõidu teie keskel ja üks rida. Mida sa aeg 2 rida tuleb ja suuremaks praegu. Kiirus või mis madalast minu sellest, et see aga üks kiirelt lisaks nende tööväärtus ütleda majade fassaadid, mis nendele hakkab mõjuma, kui te välja sõna vesi kõik saab auto tees peale võtsema. See puudutabki natuke head korda ka. Ma toon hea näitena sellesama tööstuse ja Salve tänaval ehitati muidugi tore mõte ja toredamaks jalgratastele parkimisel niisugused postid. Ja tegelikult tulemus on see, et siin on 2 aastat sodi ja prügi on sinna jäänud. Linn teatavasti meil väga ei teadmasta koristada. Et kas selliseid väikseid nüansse ei ka arvestada oma projektides, kuidas see hea kesta pärast ja kuidas seda hooldama. See on hea näide, minge vaadake, seal on 3 aastat, 2 aastat sodi, prügimägi on seal. Kui tuul võib ära, on väga tore. Sellised väiksed nüansid hästi moodsas linnas. Keegi ei suuda seda alati hooldada. Ei hooldadagi tegelikult. Pargni ambitsioon peab olema, et ikkagi suudame sellised. Aga te ei suuda. See ongi see, et elu ju näitab, et te ei suuda. Ideed on ilusad, aga tegelikult ei suuda hooldada. See on kvaliteedi tõstamise korrashoius. Et me ei saa täistuda palju olulisi elanikke, sellepärast, et me oleme kehvad hooldus. See on ka üks seesama kalamaja, mis te tehti see täna. Seal on postid, on piitu, kõik tegelikult, kõige väga tore on teha seda ja ongi ilus, aga reaalne elu näitab, et keegi ei hoolda seda. Selles mõttes ma võin öelda, et see on ka meil maja siseselt aktuaalne teema, just kui me midagi ehitame, midagi rajame, et me juba varaselt arvestaks. Pärast on igati omad. Oleme teadlikud, püüame teha samme parem. Kui kiiresti või hästi tore juurde. Kui kiiresti hästi
aitäh, Aksel, sulle ja aitäh teile kõigile.